إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. Сийлахь волу Дала боху ийман диллина болчу нахе: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ийман диллина болчу нахе деш къамел ду иза. Ийман диллина болу нахе деш къамел хӀунда ду аьлча, эцу наха ийман диллина хиларх тоьуш ца хуьлу. Ийман диллина болу наха уьш баккъал ийман диллина балахь, уьш цхьаъ хила безаш бу. Цундела боху Дала: «ХӀай ийман диллина болу нах, шу цхьаъ хилалаш. Шу тасалораш, цхьаъ хилара и стенна тӀе доьгӀна ду, муха хир бу уьш цхьаъ?» Нагахь санна адамо цхьа ша юкъа цхьа хӀума даккхахь, цхьа ша юкъа хӀума даккхахь, хӀара вай дӀахьур ду аьлла. И хӀума церан деха дӀахьур дац. Шарахь дахдала там бу, 100 шарахь дахдала там бу. Амма цӀа далахь царна цуьнах беркат хир дац, чекхе дикка йолуш. ШозлагӀа далахь, вовшийн юкъахь барт хир бац церан, безам хир бац церан, молий хьагӀ хир ю церан, цабезам хир бу церан. Цундела и бусалба наха вовшахкхетча, церан барт хуьлуш болу хӀума, беркат хуьлуш долу хӀума иза ду, АллахӀ цхьаъ вар бахьана долуш уьш вовшахкхетар. АллахӀан дашан гонахьа уьш вовшахкхетар. Тавхьид, и вайн массарна а девзаш ду. Тавхьидан гонахьа уьш вовшахкхетар. Цо тӀаккха хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба нехан шайн Ӏар, бахар, дахар, юкъа хӀотталуш долу, тӀе хӀотталуш долу муьлхха хӀума дуьнен тӀехь ша дерриге Дала бохучу кепара цара литтар. Кхечанхьа ма-аллара: «وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсаделлехь, цакхетам хиллехь шу, дар-дацар хиллехь шу, аша и шайн ша долу хӀума кхойла АллахӀа бохучунна тӀе а, Цуьнан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина долчунна тӀе а. Кхин цхьаьллиг цхьана метте ма гӀойла шу. Шу декъал хир долуш, шун нийсо карор йолуш, шун беркат хир долуш, шун бакъо хир йолуш, шайн юкъахь хила долу дов, дар-дацар, дӀадер долуш долу хӀума иза ду, нагахь санна аша и шайн юкъадоьлла долу хӀума Деле а, Цуьнан Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина долчунна тӀе аша хьахь. Таханлерчу дийнахь нах шаьш бусалба бу бохуш лелаш хуьлу, ас со бохуш. Церан ша долу кепара куц-кеп хуьлу. Амма шена тӀе цхьа хӀума оттаделча, тӀаккха вуху иза. ЦӀерг кхоьссина санна, тӀаккха холчу хӀутту иза. Дела дукха хьолахь вицло цунна. ХӀунда аьлча цунна моттара шен тӀехула долу куц-кепаца ша бусалба динах дӀавахалур ву. И дукха хьолахь тӀе Ӏитталуш долу хӀумаш дарий, эцу хӀумаша кийрахь дерг доккхуш ду адамийн гуча. ТӀехула хьо бусалба волуш леларх кхачо ца хуьлу цуьнах. И тӀехула дерг хила дезаш ду ша дохуш цхьатерра даг чохь долчух. ТӀаккха валло и чекх. ТӀаккха хуьлу цунна атта. Цундела ду иза, масала, ФирӀавнас ийман диллина болчу нахе: «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين». Ша шу куьйгаш, когаш даьхна, бомаш тӀе хьалтухур ду аьлча, цара цунна делла долу жоп хӀун ду? «قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون». Цхьа а бен дац шайна, башхо яц шайна. ХӀинца ахь туьйсуш болу кхерам бала бац шайн. ХӀунда аьлча тхо тхайн Дела волчу дӀагӀур ду-кх боху цара. Цкъа делахь а церан цигахь барт хилла Дела цхьаъ вар тӀехь. Цу тӀера бух ца бевлла уьш, кхидӀа болу шайна мел чӀогӀа кхерам тесча а. Церан баккъалла а тафсирехь ФирӀавнас цхьаллиг цхьаъ вита а ца витуш, аьтту куьг, аьрру ког боккхуша, богӀамаш тӀе хьалабиттина уьш. Цхьа а цхьаъ царах вух ца ваьлла. Цу кепара и Дела цхьаъ вар тӀехь, и Делан дашна тӀехь чӀагӀбелла уьш. Цундела Дала Къуръан чохь, Шен сийлахь долчу Къуръан чохь хьастош буьйцуш бу уьш дуккха а меттехь. Хьастош царах лаьцна дуккха а дуьйцуш ду, цара аьлларш, цаьрга аьлларш, царна динарш, цара дина долу собар. Церан цӀераш яц юьйцуш, и коьрта дац. Амма цара дина долу хӀума ду дуьйцуш, и ду коьрта. Цара дина долу хӀума хӀун ду? Дела цхьаъ вина цара, цунна гонахьа хьаьвсина уьш, цунна гонахьа сецна уьш, цу тӀехь чекхбевлла уьш. Цара аьлла долу дош хӀун ду? Ла дайр. Аьлча, цхьа а хӀума доцу хӀума ду ахь дуьйцург. Куьг доккхур ду ахь, ког боккхур бу ахь, хьала а тухур ву ахь, кхин хӀун дийр ду ахь? Ахьа кху дуьнен чохь бен дац и хьукам деш. Тхо а тхайн Дела волчу дӀагӀур ду. Цундела боху Дала иза, шу шех кхерийра, шу цхьаъ хилийра. Нагахь санна ийман диллина болу нах баккъала а АллахӀах кхерахь, церан цхьа барт хилахь, тӀаккха царна юкъахь даиман барт, толам хуьлу. Цаьргахь даиман беркат хуьлу. ТӀаккха цаьрга массаьрга Делан дин гӀо дало. Дала боху, масала: «يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». ХӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна аша АллахӀана гӀо дахь, тӀаккха АллахӀа шуна гӀо дийр ду шуна. Шун когаш чӀагӀбийр бу шуна. АллахӀа хьоьгара цхьаллиг цхьа гӀо оьшуш вац, и вайна хууш ду. Цунна кхечанхьа цо ма-аллара, шена я аша цхьа хӀума ялар ца оьшу боху Дала. «من جاهد فإنما يجاهد لنفسه». Мила валахь къахьоьгуш верг, цо къахьоьгу шен дегӀана, шен дегӀ, шен са кӀелхьардаккхархьама. Амма хӀетте а Дала хӀунда боху хӀокхахь, аша шена гӀо дахь, ша шуна гӀо дийр ду. Аша къахьегахь, шайга хьега луччул а, шен дин дӀахӀотто гӀерташ, хуьлийла шу джихӀадехь, хуьлийла шу Ӏилма Ӏамош, хуьлийла шу сагӀа луш. Оьшучу меттехь, муьлххачу меттехь шу дӀахӀиттина далахь, тӀаме даха дезахь, тӀаме. Шайн бахам дӀабала безахь, бахам дӀабала. Шайн синош дӀадала дезахь, синош дӀадала. Шайн Ӏилма дӀадала дезахь, Ӏилма дӀадала. Шайн доьзалхо дӀавала везахь, доьзалхо дӀавала. Шен дин шу кийча далахь, ша шуна бекхам бийр бу бохург ду иза. «ويثبت أقدامكم», шун когаш чӀагӀбийр бу ша. Довда ца довдийта шу шен динах. Аьлча нагахь санна шу шайн ницкъ ма-ббу, шен дина гӀо дан гӀоьрти, ша тӀаккха шу динах юхадовлуьйтур дац шуна. Ша шу дегнаш чӀагӀдийр ду шуна ийман тӀехь. Динах вуха ца валар и стенна оьшуш ду адаманна? Де ду дакъаза ца вала. Дакъаза ца вала. Даиман хин йолу жоьжахати чу ца ваха. Даиман хин йолу ялсамани чу ваха. Цунна оьшуш ду и ша долу хӀума. Аьлча Дала хьан ши ког чӀагӀбан шен динехь, оьшуш верг хьо цхьаъ ву. Цундела боху Дала: «ويثبت أقدامكم». И чӀогӀа доккха ниӀмат ду АллахӀан, ша хьуна лур ду бохуш долу. ХӀунда аьлча Дала ша ахь шен дина гӀо дан хьо аравалахь, хьан ши ког чӀагӀбийр бу хьуна боху. Хьо водуьйтур вац, хьо вохуьйтур вац, хьо галвалуьйтур вац, хьо тилвалуьйтур вац. Хьуна кху дуьнен чохь оьшуш дерг и ду. Хьуна кху дуьнен чохь оьшуш дерг и ду. АллахӀан уггар доккха Ӏазаб дуьнен чохь нагахь санна, цунна и ца везахь, муьлха хӀума ду? Цхьаволчун моьттур ду и цамгар ю, я мох балар, я хи далар, я цӀе ялар. Дац. Уггар доккха Ӏазаб АллахӀ Дала дуьнен чохь ша оьгӀазваханчунна луш дерг, цунна ша вицвар. Цуьнга ша ца хьахавайтар. И шена тӀе ца товжийтар, цуьнга шега ца дехийтар. Ша воцуш санна и лелийтар. И ду АллахӀан уггар доккха Ӏазаб. ХӀунда аьлча и мел лелар ву иштта. Уггар дукха 100 шарахь вехар ву иза. КхидӀа чекхделира цуьнан дахар. 100 шарахь ваьхча, вайна ма-хаъал, хӀора дийнахь стаг къанлуш ву. Эшаме воьдуш ву. Цундела тӀаккха и къанлуш мел ву, иза шен Дела волчу дӀаваха кечлуш ву. Амма нагахь санна Дала ша цуьнга хьеха ца вайтахь, и хӀинца дӀа ма ваьллина, иза жоьжахате воьдуш ву. Дала цунна и меттахь луш ду и Ӏазаб. ХӀунда аьлча адамигахь даиман хало хуьлу, сингаттам хуьлу, бала хуьлу. Амма шен тӀетовжа цхьаъ хилча, цунна мел хуьлий паргӀато хуьлу. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «وإذا مرضت فهو يشفين». Шен Дела мила ву боху цо? Ша цомгуш хилча, ша тово цо. «الذي خلقني فهو يهدين». Ву шен Дела, ша кхоьллина волу, юха ша нисво боху цо. «والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين», боху тӀаккха цо. И ву и шен Дела, ша сатуьйсуш волу эхарт дийнахь цо шена гечдар. Амма нагахь санна Дала ша хьо, ша хьан даг чуьра дӀаваьккхинехь, ахь сатуьйсур дац хьайна гечдар цо. Муха дӀатоьттур ду ахь? ХӀунда аьлча хьо тешаш вац, хьуна везаш вац иза. ТӀаккха и уггар доккха Ӏазап ду Дала хьуна луш. Тахана хир ву хьо вогуш воцуш, масала. Амма Дала хьан даг чуьра ша дӀаваьккхинехь, цул доккха Ӏазап дац. Амма нагахь санна Дала хьуна ша хьахор маттана тӀедиллинехь, даг чу диллинехь, хьоьгахь уггар доккха ниӀмат ду. Дала элчане муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والضحى», дуй бууш. Ша цу Ӏуьйренца дуй ма буу сатухуш йолу хенахь. «والليل إذا سجى», и буьйса чӀагӀъеллачу хенахь. «ما ودعك ربك وما قلى». Цхьа жимма а ша хьо витар ва ма вацара тесна. Элчане боху Дала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цхьа жимма а ша хьо тесна витина ма вацара. Мискъал зарратал йолчу хенна а ша хьо тесна витина вацара хьуна. Ша хьуна тӀе вахьйа ца йохуш хан яьллера, хьуна тӀе малик ца доуьйтуш хан яьллера, амма ша хьо тесна витина вацара хьуна». ТӀаккха боху Дала, цунна делла долу ниӀматаш дуьйцуш ду Дала цунна. «ألم يجدك يتيما فآوى». Хьо дацара бобер, ткъа ша хьуна Ӏа а, ваха а, яа а, мала а меттиг ма елира. «ووجدك ضالا فهدى». Хьуна ислам дин ша ца довзара, хьоьгахь Ӏилма дацара, Къуръан ца довзара хьуна. Иштта Ӏилма дацара хьоьгахь. Амма ша хьуна Ӏилма делира, Къуръан. Аьлча Дала эцу адамна диканаш луш ду, цунна дика дан лиъча. Цундела тахана хьажа, Дала хьуна яа лой, мала лой, тӀе ваха лой, уггар коьртаниг, Дала хьуна ша вовзийтиний, ша цхьаъ вар хаийтиний, шеца накъост муха лоцу, ша цхьаъ вар муха духа, ша цхьаъ вар муха веза, ламаз, марха дерг, Делан некъа тӀе къахьегар дерг, джихӀад довзийтиний хьуна, цуьнах чам кхетийтиний хьуна, хьоьх хилларг АллахӀан боккха ниӀмат ду. Нагахь санна цхьана дийнахь ахь АллахӀан некъа къахьегнехь, хьоьх инзаре боккха къинхетам хилла АллахӀан. И ахь даьккхина долу цхьа сахьт хила йиш йолуш ма ду, АллахӀ Дала хьан ша долу къиношна гечдина. Хьуна хууш доцуш, хӀунда аьлча чӀогӀачу метте кхаьчна хила йиш йолуш ву хьо. Цигахь хьоьга Дала цхьа доӀа дайтина хила там бу, хьо иза гӀаролехь лаьттачу хенахь. Хьуна дагахь а доцуш, айхьа дина долу доӀа цхьа жимий хеташ, масала, я АллахӀ, къинхетам белахь соьх, аьлла ахь хьо гӀаролехь лаьтташ. Хьуна и дицделла. Амма чӀогӀачу метте аьлла хила йиш йолуш ду ахь иза. Я хьуна уллехь маликаш хила йиш йолуш ду, цара амин аьлла. Далла и дӀа а кхаьчна, Дала хьуна къинхетам бина. Аьтто би хьан цо дуьнен чохь, кӀелхьарваьккхи хьо цо эхарт дийнахь. Цундела и чӀогӀа коьрта хӀумаш ду уьш. Инзаре чӀогӀа коьрта хӀумаш ду уьш. Цундела Дала бохуш ду иза. Элчане бохуш, вайга хьадуьйцуш ду уьш. «ووجدك ضالا فهدى». Шена хьо кара ма вира тилавелла, аьлча бусалба дин ца девзаш, амма шена хьуна ша хӀинца хьуна довзийтина. Цундела, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, вайна ислам дин девза. КхидӀа Ӏамо дезаш ду вай, цу тӀехь совца а ца совцуш. Лело дезаш ду вай, цу тӀехь Ӏамал ян езаш ду вай. И дӀахӀотто гӀерташ къахьега дезаш ду вай. ДегӀаца, сица, бахамца, Ӏилмаца. ЦӀа а совца йиш йолуш дац. ЦӀаьллиг цӀа. Нагахь санна ахь доьзалхо дӀавеллехь Делан некъа, хьуна цунах ял хир ю. И хьан доьзалхо бахьанехь хьуна Дала шафаӀат хуьлуьйтур ду ялсаманехь. Хьо хьалавала йиш йолуш ву хьайн доьзалхо бахьанехь Фирдовс ялсамане. Хьо хьалавала йиш йолуш ву, айхьа цхьа сахьт бен ца даьккхина Делан некъахь къа хьоьгуш, хуьлу-хуьлийла хьо гӀалоралехь, хуьлу-хуьлийла хьо я тӀелеташ. И цхьана сахьтехь, и цхьа хӀума бахьана долуш, Фирдовсе чу ваха йиш йолуш ву хьо. И Делан къинхетам боккха бу. ДӀо массо а дахаре ахь и ца лелийнехь. Цундела аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من لم يغز ولم يتحدث به نفسه مات على شعبة من النفاق». Нагахь санна цхьаъ валахь, цкъа а къахьегна а воцуш Делан некъахь, гӀазотехь, я къахьега ниет доцуш, мунапикъаллехь дакъа а долуш велла иза. АллахӀ Дала лардойла вай цу хӀуманах. Цундела ийман диллина волу стаг, Дала боху, ша шу гулдина ду Дела цхьаъ вар тӀехь. «ولا تفرقوا». Шу декъа ма лолаш боху. «واذكروا نعمة الله عليكم». Дагдаийталаш шайна Дала делла долу ниӀмат. И сурат Духьа чохь дуьйцуш дерг ду иза. АллахӀан ниӀматаш дукха ду, амма царах цхьаъ муьлхарг ду? «إذ كنتم أعداء», шу вовшийн мостагӀий дара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба динехь воцург кхидӀа верг ша верг вовшийн мостагӀа ву. ХӀунда аьлча, «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала ийман диллина болу нах бу боху Дала вежарий. Ийман диллина болу нах бу вежарий. Амма хьуна кхечанхьа гур дац хьуна, «إنما النصارى إخوة» аьлла, «إنما اليهود إخوة» аьлла. Баккъала ша болу жуьгтий вежарий бу вовшийн, я жаӀар динехь берш вежарий бу аьлла. «بعضهم من بعض» аьлла гур, вовшийн гергарло ду аьлла хезар ду хьуна. Амма вежарий бу аьлла хезар дац хьуна. Вежарий берш уьш ийман диллинарш бен Дала лоруш бац. ХӀунда аьлча церан важаралла, церан гергарло иза долун дела, АллахӀ цхьаъ варан тӀетесна, АллахӀ цхьаъ варан тӀедоьгӀна, тавхьидан тӀедоьгӀна. Кхечу хӀуманна тӀедоьгӀна дац церан. Дахарна, даьхнина, вовзарна, даржанна, цу хӀуманаш тӀедоьгӀна дац церан. Церан важаралла тӀедоьгӀна ду Дела цхьаъ варах доьзна. Дела цхьаъ варах доьзна. Шу шиъ вовше вевзина ву, Дела цхьаъ веш хилар бахьана долуш шу шиъ. Цундела боху Дала: «واذكروا», дагадоуьйтуш хилалаш. Маца дагадаийта дезаш ду и дукха хьолахь, шайн дов даьлчи, шайн цакхетам хилчи, шаьш вовше оьгӀаздахчи, АллахӀ дагаваийта, Цо шаьш шиъ ши ваша варна, Цо шаьш шиъ ийман диллина хилийтарна, Цо шаьш шиъ ислам динехь нисварна, и дагадаийта. ТӀаккха и дов дӀадер ду хьуна шу шинна. Вовшийн къинтӀера вер ву шу шиъ, мел чӀогӀа декхар хиллехь, мел чӀогӀа вон хӀума вовшийн аьллехь, сихлай хӀума олу. ШайтӀа болх беш ду. Шен шайтӀа ца хилла кхо адам бен дац вон хӀума хьоьхуш. Иза Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхоъ доцучун кхечеран массеран шайтӀа хилла да ду шена вон хӀума хьоьхуш. Цундела уьш адам сиха ду. Ойла ца еш хӀума олу, сихлой хӀума олу, оьгӀазвоьду хӀума олу, харц чӀагӀо йо, ас и дийр ма дац, со волчу кхин вогӀур ма вац, гергарло лелор ма дац олу. Амма и дӀадаккха деза. Дахко а ваьлла, тоба а дина, хӀунда аьлча шу гергара хилла АллахӀ цхьаъ вар бахьана долуш. Нанас дена винарг хуьлуш вац ваша, нагахь санна и вацахь ийман диллина. Цаьршинна я вовшийн догӀуш ирс дац. Керстанчун я бусалба, бусалбачун я керстанна вовшийн ирс ца догӀу. Да-нана хьан далахь а, да-нана керста далахь, я доьзалхо керста валахь, царна а ца догӀу вовшийн ирс, царах цхьаъ велча. Аьлчи, царна веллачун тӀера цхьа а бахамах хӀума ца догӀу. Да-нана керста далахь, я доьзалхо керста валахь, я Ӏаксехь. И шадерриге АллахӀ цхьаъ вар тӀедоьзна долу дела. «وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها», боху Дала тӀаккха. Шу дан ма дара жоьжахатин бердан йистехь, чу эгадоккхуш. Бердан йистехь верг даиман кхерам болуш ву, ша чу вожа. Миччанхьа цхьанхьа чу вожа. Амма «فأنقذكم منها», ша ву шуна шу кӀелхьардаьккхинарг. Юха а муьлхачу бахьаница кӀелхьардаьккха ша шу, дера даьхна хьуна, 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 ша вовзийтарна. Хьуна а вовзийтарна, хьо цхьанхьа Ӏаш ву, важа вукханхьа Ӏаш ву, важа кхечанхьа Ӏаш ву, шу маьӀ-маьӀне Ӏаш ду. Амма Дала хьуна ша вовзийтина, хьуна ша вовзийтина, шу маьӀ-маьӀне ярташкахь Ӏаш ду. Шуна вовшийн ца девза вуьшта. Амма Дала шу схьагулдина цхьана метте. Ша цхьаъ вар бахьана долуш. Амма шу гулдар бахьана хӀун ду? Ша цхьаъ вар шуна довзийтан, аша юханехьа дӀадаьржа, дӀахӀотто цу тӀехь къахьега. Цу тӀехь къахьега, шен дин дӀахӀотто гӀерташ, цу тӀехь къахьега. ДегӀаца, сица, даьхница, Ӏилманца, массо а агӀор кепара. Хьо кхоа а ца веш. Хьо кхоа а ца веш. Дала бусалба нах вовшахтухуш бу даиманна, цу бусалба нахега шен динна гӀо дайтархьама. Цундела боху Дала: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Аша нагахь санна шена гӀо дахь, ша шуна гӀо дийр ду, шу когаш чӀагӀдийр ду. Аьлча шу дин тӀехь ша чекхдовлуьйтур ду, гӀарч аьлла, доха а ца догӀуьйтуш, тила а ца долуьйтуш, жоьжахатан некъ тӀе а ца довлуьйтуш. Амма аша цхьа хӀума дан деза, шена гӀо дан деза аша, боху. Асхьабул Кахфи вайн буьйцуш хезна ду, уьш вовшах муха кхетта? Царна вовшийн бевзаш ца хилла. Амма Дала хӀоранна вовзийтара ша цхьаъ вуй. Ша вовзийтира Дала царна. Ша вовзийтира АллахӀ Дала царна. Цундела эцу шайн къомо деш долу ширкан реза боцуш, цхьаъ волуш, шиъ волуш, дитта кӀелбевлла уьш. ТӀаккха уллехь нисбелла цунна, вовшийн уллехь нисбелла уьш. ТӀаккха шен уллехь волчунца хабаре волу: «Хьо мила ву, хьан цӀе хӀун ю, стенгара ву, муха ву?» ТӀаккха церан хабар цхьатерра диъна. Уьш хӀора кхетта ша Дела цхьаъ веш вуй. Уьш хӀора кхетта важа мушрик воций догӀу къам санна. ТӀаккха уьш кхетта цу кепара, шаьш бусалба вежарий дуй. Цара тӀаккха хьала а гӀиттина, дӀабахна уьш цу къоман тӀе шайн юханехьа, шайн даӀват дан, шайн хьехам бан, Дела цхьаъ вуй дӀахаийта. Шайга далуш дерг цара дина. Амма и паччахь шен эскар ара а даьккхина, и ворхӀ стаг веха гӀоьртина уьш. Ткъа и меттахь уьш цигара бевдда дӀабахна. Коьртаниг шайга далуш дерг цара дина. Дала цундела Къуръан чохь бахьана хӀоттийна, уьш бийцина вайна. Цигахь уьш бийцар хӀун ду? Уьш боха а ца боьхна. Шайн Дела цхьаъ вар тӀера гал ца бевлла уьш. Цундела вайн масаллина буьйцуш бу уьш. Уьш шайн хан тӀе ма-кхаьччина схьабогӀур болуш бу. ТӀаккха кхидӀа бусалба а болуш, дин гӀо а деш дӀагӀур болуш бу и нах. Уьш ша берриге Дала вайн буьйцуш бу, иштта кхидӀа и аяташ а, вай хилийтархьама шен дин гӀо деш. Хила йиш йолуш вац бусалба стаг даиман шен дахарехь, вовхачехь Ӏаш, юуш, молуш, дебаш, тӀейоханний, хахканний бен кхин бала боцуш, ша бусалба ву бохуш Ӏаш. Иштта хила йиш йолуш вац, Делан динна ша деш цхьа а гӀо доцуш. Делан дин гӀо дан дезаш ду шен дегӀаца, шен сица, шен Ӏилмаца, шен даьхница, шен доьзалца, ша шеца. Нагахь санна царна лаахь шаьш хила декъал. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد. Дала иштта кхечанхьа боху: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. ХӀай ийман диллина болу нах, шу хуьлийла муьтӀахь АллахӀна а, юха Цуьнан пайхамарна а. ХӀунда аьлча: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ХӀуъу делахь Элчано диънарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьлларг дойла аша, цо ма де аьлларг дуьтийла аша. ХӀокху меттехь боху Дала цундела. Кхечанхьа боху Дала иштта: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Нагахь санна шу баккъалла делахь АллахӀ везаш, ала хьайна тӀехьа хӀитта, хӀай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха «يحببكم الله», тӀаккха АллахӀана шу дезар ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьо баккъалла а АллахӀ везаш валахь, хьо хӀуттуш ву тӀехь Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчанна тӀехӀоттар хӀун ду хьуна аьлча, цо санна хьан ницкъ ма бу къахьегар. Цундела ду и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, дукхах берш уьш белла бац шайн цӀахь. Дукхах берш уьш кхелхина бац шайн цӀахь. Дукхах берш Фарсехь, Румехь, иштта кхидӀа Сурехь, иштта дӀабахана цигахь кхелхина бу уьш. Цхьа кӀеззиг бен бац шайн цӀахь кхелхина. Эцу арабевлла цӀа ца баьхкинарш а бу, кхин цӀа ца богӀуш цигахь латтанашкахь. Цу шадерриге хӀун гойту хьуна аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчунна тӀехь уьш ца севццу цхьа. ХӀара хӀокхо кхоьллина, хӀара вайн тоьуш ду аьлла, уьш ца севццу цхьа. ХӀунда аьлча кхидӀа и ца кхиъна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хан чекхъяьлла, Дала шена тоьхна йолу. Амма дин а чекх ма ца даьлла. Абу Бакрас ма-аллара, радияллаху Ӏанху, милла валахь Мухьаммадан Ӏибадат деш верг, хаийла цунна иза кхелхина. Ткъа милла валахь АллахӀан Ӏибадат деш верг, иза дийна ву шуна, леш вац шуна. «إنه حي لا يموت». Иза дийна ву шуна, леш вац шуна. Цундела царна хиъна, Элча дӀавахарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан да-нана а ду. Иза адам ду. Дуьнен чу даьлла, дуьнен чуьра дӀа а дахана. Цо ша шега хьаделларг дӀа а делла, чекхдаьлла. Цо довзийтина ша долу дин. КхидӀа иза нахана тӀехь дерг и дин дӀадаржадар дара, дӀахӀоттадар дара. Цара иза уггар тоьллачу хьесапехь, уггар тоьллачу куцехь чекхдаьккхина, уггар тоьллачу сифатехь. Цаьргара масал ду хьаэца дезаш бусалба нах кхидӀа. Массо а агӀор, цара шайн даьхница, шайн догӀмашца, шайн синошца, шайн Ӏилманца дӀадовзийтина иза. Цундела схьакхаьчна вайна хӀара ислам дин, уьш бахьана долуш. Цундела ву хьо мел дукха Ӏамал ярх цӀаьллиг цӀа Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, церан тӀегӀан тӀе хьо кхочур воцуш ца а. ХӀунда аьлча ахь ламаз дича, цу асхьабашна цара дина санна ламаз дӀадоьду. Ахь марха кхаьбча, цу асхьабашна цара марха кхаьбча санна дӀадоьду. Ахь Къуръан дешча, цу асхьабашна кхелхина барахь цара Къуръан дешча санна дӀадоьду. ХӀунда? Уьш ду бахьана хьуна хӀара дин дӀадовзийтар. Амма нагахь санна хьо бахьанехь кхечунна дӀадоьди, кхечунна дӀакхоий, хьо бахьанехь цхьа дика дӀадевзи кхечунна, хьуна иштта ду. Хьуна иштта ду. Хьо бахьанехь цунна цхьа дика а девзина, и дика цо леладой, АллахӀ Дела вара, хьуна ял дӀаяздеш ма ю и дика деш волчунна санна. Хьо бахьанехь цхьанна Дела цхьаъ вар девзинехь, цо и лела мел до хьуна ял ду. Хьо бахьанехь Делан некъа тӀе цхьаъ араваьллехь, цо и Делан некъа тӀехь мел лела хьуна ял ду, ял ю. Хьо бахьанехь цхьанна Къуръан Ӏамийнехь, иштта кхидӀа. Дала хӀун боху? «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». Шу хилийла муьтӀахь АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, амма декъа ма лойла шу. Шу декъалахь хӀун хир ду? «تذهب ريحكم», шу толам дӀабер бу шуна. Шу ял дӀаер ю шуна. Шуна эшам хир бу шуна. Цундела Дала хӀун дуьйцу? Эцу массо а аяташкахь болу кхетам ша берриге хӀун бу? Хьо хьаьжча, ша шуна вовзийтина шуна, амма аша и шайна ша вовзар, ша шуна ша вовзийтина шуна, амма аша ша вовзар дӀахьолаш шаьш даллалц. Цхьаьний декъа а ца луш, цхьа барт болуш. ТӀаккха и ду шуна бахьана, шу декъала хила, кхидӀа а дац шуна. АллахӀ Дала Шен некъа тӀехь долуш бен далар ма лойла вайна, кхархал ма лойла вайна, бусалба долуш бен. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.